sabali pay nga drama nga napauluan Agbaakka. Apay, awan panggepmo nga agsapul ti kakepkepmo, Roy, a? Apay, kaykayatmo lattan nga uy-uyawendaka dagiti tukak no adda ti malabsam ita. An-anuak ngay, no met kumayat, padasendak nga uyawen dagita nga tukak. Ta lammutek amin ida. Loko ka met, Roy. Pagin-inanaak, ay, agupinak man iti radio. Ta agdengngegak man iti balita. Upinakon a kastoy daytoy nga radio. Adita. Agipadamagakon a kastoy. Maysa nga baak iti sinmikat gapu iti kinabaakna. Dina ninamnama nga agsikat daytoy. Isu nga no adda man iti agdengdengngeg dita nga baak dita, daytoy ti ibagak kenka. Agbaakka lattan, a. Dayta ngarud ti kapudpudotanna nga damag ita nga kanito. Toy nangipadamag, basta baak, ipabaakmo na yan. Naa, unayen daytoy nga padamag. Agrairan nga talaga iti baak ditoy lubong. Ngem, kasla mayat a. Saankon san nga pangasawaen ni Roy ta pagbaakak lattan. Sumikat pay. Bumaknangkami pay. Mabalin. Nakapulloska met, Roy. Nagpataragika pay. Ken agayammoom ta bangbanglom a. Indikasmon sa met aminen. Ha? Apanak man agsapul ti pangipalapalak toy ayatko. Ken, siempre, tapno nabangloak man met nga sumango iti balasang, Tatang. Dakayo met. Roy, barok. Saankan san nga makasawa. Agbaakka lattan. Maymayat pay. Ania? Unay kayon, Tatang. Kasla agbaliw ti pul-oy ti angin ita nga kaniton a, Tatang. Idi, kayatmo nga mangasawaak? Ngem, ita metten, kayatmo nga agbaakaken, Tatang? Ania, nakanyon ngay, Tatang? Maymayat gayam no agbaakka lattan. Ta sumikatka pay, kasla diay nangngegko nga imbalita daydiay radio. Sinmikat gapu iti kinabaakna. Ania? Kayatyo nga sawen? Ipadak met iti nangngegyo iti balita nga nagbaak ket sinmikat, Tatang? Wen, anakko. Awagandakanton iti idol. Baak. Saan kadi nga mayat nga denggen? Sana all nga kunada. Sabagay, Tatang. Mayat ta singasingmo. Agbaakak lattan. Sumikatak pay. Naglaingkayo nga talaga, Tatang. Agbaakkan, manong ken manang. Dita manen iti naglipasan iti drama nga intay pinauluan. Agbaakkan. Agyamankami ti inkay panangtarabay iti sumaruno manen nga intay panagpapadama.